Башыгыда ауыртмаймы? Хәлдәрегез нисек? Пока юк, ауыртмай. Ауыртмай? Давлениегыз 120-гә тупкан, сак кына. Рәшидә Килмөхәммәтова Скворчиха авылында яшәй. Медицина өлкәһендә 20 елдан артык эшләй. 2020 елда медпункт асылгас та фельдшер булып эш башлай. Медицина учреждениеһендә ең һызганып эшләр өчен бөтә уңайлыктар булдырылган. Яңа корамалдар, медицина инструменттары, мебель, башка кәрәк-ярактар барыһы ла алынган. Әлеге вакытта Рәшидә Рәшит кызы 500-дән артык кешене хезмәтләндерә. Яй көндәре булһан тагы ла күбрәк була. Сөнки авылга калыннан кайткан кешеләрне лә медицина ярдәменнән өҙмәйбез, ди ул. Безгә интернет үткәрделәр, стационар телефон яңа куйдылар. Ошо аднала инде. Кыягыды эше күп ине, хәзер компьютер менән эшләйбез. Даже больничный аскан сакта электронный, хәзер электронный больничныйлар можно асырга компьютер аша. Яңа компьютердар кагыт эшенә киткән вакытты кыскартырга ярдәм итә. Һөҗүмтәлә сират көткән пациентлар һаны азая. Мин пациентларны күбрәк һәм тизрәк кабул итә башланым, ди фельдшер. Авыл йөрү өчен фельдшер-акушер пункты булуы мөһим. Айруса был район үҙәгенән алыҫтараҡ урынлашҡан ауыл кешеләренә ҡағыла. Бында мохтаж кешеләргә тиҙ медицина ярҙамы күрһәтергә лә, планға ярашлы процедуралар үткәрергә лә, уколдар яһатырға ла, системалар ҡуйҙырырға ла мөмкин. Рәшидә Рәшитовнаға ҙур рәхмәт. Температурабыҙ күтәрелһә лә, ауырыулар еңел булһа ла, ауыр булһа ла, ошонда йүгереп киләбеҙ, беҙгә ярҙам итә. Прививкалар эшләтеп торабыҙ, әле мына берәүһен эшләттем, коронавирустан, икенсеһен эшләтәм, Алла бирһә. Бөтәһенә лә эшләтергә тәҡдим итәм. Фельдшер-акушер пунктында гинекология, процедуралар, прививкалар яһай торган кабинеттар бар. Һәр бүлмәгә кварц лампалары ҡуйылған. Үҙ һөнәрен үтәлә яратҡан Рәшидә Рәшит ҡыҙы Гиппократ антына тоғро ҡалып, һәр бер кешегә ихлас ярҙам ҡулын һуҙа. Хәнә Мәҡсүтова, Олег Долгушин, Ишембай яңылыҡтары.